Panèka para rabu ta' atarètana mon ta' ngasèllaghi. Ta' akanca'a mon ta' ngasèllaghi. Bâdâ? Ta' aghuruwâ mon ta' ngasèllaghi. Sampè' dâlâ kaloppaè ka ghuruna dhibi'. Ngawang. Atowat, coba. Arè kan berarti mon ta' kèng ongghuwân, mon ta' kèng dâlâ cè' atowat. Berarti kan ongghuwân. Bhender, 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 bhender. Sakalangkong. Dhâddhi samangkèn, èdingngaghi ghâllu. Samangkèn akhèr pas bânnya' karena orientasinya adalah materi duniawi, akhèr para rabu ta' langkong nyo'on sapora, mangkèn bânnya' tarètan dhâddhi moso, orèng dhâddhi tarètan. Iyâ, iyâ, ma' ta' patè anèyat apa kèng katondur rèya. Bânnya' ta' bânnya'? Anapa? Dhâddhi ghânèka, mon. Yâ. Dhâddhi mon ta' ngasèllaghi, ta' atarètana. Dhâddhi mangkèn nèka mon bâdâ orèng kèng jhât atarètan, betul-betul atarètan, ta' patè mèkkèr, rèya ngasèllaghi, ta' ngasèllaghi, jhâ' rèya rèng arèya jhât tang tarètan. Nèka luar biasa. Nèka teppa' ka manossa luar biasa. Èngghi? Torè, ghulâ bân sampèyan mangkèn, enga' pangajiân, ghâjâ' bânnya' nèka full, possa' sè anyama manossa, è lowar ghâjâ' manossa. Ghânèka mon pas bâdâ rèng ajhâlân, dâ' remma sè lèbâdhâ. Ghânèka mangkèn, anapa ma' possa' nga' nèka para rabu? Ètajâ' bân pangajiân. Akhèrra sadhâjâ rèng-orèng sè bâdâ è ka'dinto pas atarètan, sè mola ta' patè along-polong mangkèn pas along-polong. Iyâ tao lagghu'. Iyâ tao du malem. Akhèrra abâli polè. Mon ta' ngasèllaghi ta' tarètan. Ma' pojhur mangkèn bânnya' jam'iyah, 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 jam'iyah sholawatan, jam'iyah yasinan, jam'iyah nga' nèka. Ghulâ cè' bhungana, sènga' jhâ' bâu-bâu polè. Ayo noro' jam'iyah, jam'iyah. Ngèrèng, ma' lè atarètan. Karna ghulâ bân panjhennengngan mangkèn nèka nya' kabânnya'an, banyak teman di dunia maya, tapi tidak punya tetangga di dunia nyata. Acora' bâri', ro. Padahal la kol 11, rè. "Wajadilhum billati hiya ahsan." Empèyan mon kèng jhât adebbata, tokar-manokar pikiran, yâ torè kèng kalabân cara sè bhâghus, jâgâ tata krama. Perbedaan pendapat itu sudah biasa. Kèng makè berbeda pendapat, sampèyan angghuy tata kramana. Betul? Imam Syafi'i ta' padâ pendapat sareng ghuruna Imam Malik. Kan sanèka, kan? Tapè ka'dinto jhughân Ahmad ibni Hambal, ka'dinto ta' padâ bân ghuruna Imam Syafi'i. Ta' padâ pendapatta. Kèng ghun coma cè' ngarghâ'âna ka ghuruna. Sanèka, lho. Cè' ngarghâ'âna ka ghuruna. Jhâ' sampè' kaulâ bân sampèyan aromasa lebbiyân bân ghuruna. Jhâ' sampè' kaulâ bân sampèyan ka'dinto aromasa lebbi ghâghâ bân ghuruna. Anapa para rabu? Kita bukan siapa-siapa mènabi tanpa guru. Adâ' la. Cengngeng. Sella cengngeng kadhâ' nèka ta' ètemmo apa sè èpèkkèr. Padâ bân sè ngek deh. Ma' iyâ ongghu iku, ah. Kaulâ palèng ta' senneng mon pas ngèdhing, engko' lambâ' aghuru ka rowa. Lo, lo, lo. Engko' lambâ' aghuru ka rowa. Ambuwi bhâsa ghânèka. Dhâddhi satèya bânnè ghuruna dhiyâ. Mangkèn bâdâ viral nèng TikTok, ro. Bâdâ ghuru SMP tatemmo bân alumnina jâ mon la dhâddhi dokter. Pas ternyata makè enga'-kènga'è dokter ghâdhi papaghun ta' enga'è, kok. "Masa Bu Dokter tidak ingat ke saya?" Pas ngoca' adâ' nèka, "Siapa ya?" Iko, aduh. Ghânèka can ranking malolo can nèng è kellas, iko nèng è TikTok, nèng ranking malolo can nèng kellas saja. Kèng sella tatemmo bân ghuruna, "Siapa ya?" Palèng rèpot nèka.